Au bout du petit matin. Non, nous n'avons jamais été Amazone du roi du Dahomey, ni prince de Ghana avec 800 chameaux, ni docteur à Tombouctou Akia le grand étant roi, ni architecte de Djinné, ni Madi, ni guerrier. Nous ne nous sentons pas sous les selles la démangeaison de ceux qui tinrent jadis la lance. Et puisque j'ai juré de ne rien sceller à notre histoire, moi qui n'admire rien tant que le mouton boitant son ombre d'après-midi, je veux avouer que nous fûmes de tout temps d'assez piètres laveurs de vaisselle, des cireurs de chaussures sans envergure. Mettons les choses au mieux. D'assez consciencieux est le seul indiscutable record de nous que nous ayons battu, est celui d'endurance à la chicotte. Et ce pays cria pendant des siècles que nous sommes des bêtes brutes, que la pulsation de l'humanité s'arrête aux portes de la négrerie, que nous sommes un fumier ambulant, hideusement prometteur de canne tendre et de coton soyeux, et l'on nous marquait au fer rouge, et nous dormions dans nos excréments, et l'on nous vendait sur la place, et l'aune de drap anglais et la viande salée d'Irlande coûtait moins cher que nous. Et ce pays était calme, tranquille, disant que l'Esprit de Dieu était dans ses actes. Nous vomissures de négriers, nous vénéries des calbars. Quoi? Se boucher les oreilles? Nous souiller à crever de rouillé, de risée, de brume humée, pardon, tourbillon partenaire. J'attends la cale monter, les malédictions enchaînées, les hoquetements des mourants, le bruit d'un qu'on jette à la mer, les abois d'une femme en gésine, des raclements d'ongles cherchant des gorges, des ricanements de fouet, des farfouillis de vermine parmi les lassitudes. Rien ne put nous insurger, jamais vers quelques nobles aventures désespérées. Ainsi soit-il, ainsi soit-il. Je ne suis d'aucune nationalité prévue par la chancellerie. Je défie le craniomètre, au mossum, etc. Et qu'ils servent et trahissent ses mœurs, ainsi soit-il, ainsi soit-il. C'était écrit dans la forme de leur bassin, et moi, et moi. Moi qui chantais le point dur, il faut savoir jusqu'où je poussais la lâcheté. Un soir, dans un tramway, en face de moi, un nègre. C'était un nègre grand comme un pongo qui essayait de se faire tout petit sur un banc de tramway. Il essayait d'abandonner sur ce banc crasseux de tramway ses jambes gigantesques et ses mains tremblantes de boxeur affamé. Et tout l'avait laissé, le laissait. Son nez qui semblait une péninsule en dérade et sa négritude sa négritude même qui se décolorait sous l'action d'une insalable mégie. Et le mégisseur était la misère. Un gros oreillard subi, dont les coups de griffes sur ce visage étaient cicatrisés en îlots scabeux. Ou plutôt, c'est un ouvrier infatigable, la misère travaillant à quelques cartouches hideux. On voyait très bien comment le pouce industrieux et malveillant avait modelé le front en bosse, percé le nez de 2 tunnels parallèles et inquiétants, allongé la demi-mesure de la lippe et par un chef-d'œuvre caricatural, raboté, poli, verni la plus minuscule mignonne petite oreille de la création. C'était un nègre dégingandé, sans rythme ni mesure. Un nègre dont les yeux roulaient une lassitude sanguinolente. Un nègre sans pudeur et ses orteils ricanaient de façon assez puante au fond de la tanière entrebâillée de ses souliers. La misère, on ne pouvait pas dire, s'était donné un mal fou pour l'achever. Elle avait creusé l'orbite, l'avait fardé un fard de paupières et de châssis mêlés.
Elle avait tendu l'espace vide entre l'accrochement solide des mâchoires et les pommettes d'une vieille joue décatie. Elle avait planté dessus le petit pieu, luisant d'une barbe de plusieurs jours. Elle avait affolé le cœur, voûté le dos. Et l'ensemble faisait parfaitement un nègre hideux, un nègre grognon, un nègre mélancolique, un nègre affalé. Ses mains réunies en prière sur un bâton noueux, un nègre enseveli dans une vieille veste élimée. Un nègre comique et laid, et des femmes derrière moi ricanaient en le regardant. Et il était comique et laid pour sûr. J'arborais un grand sourire complice, ma lâcheté retrouvée. Je salue les 3 siècles qui soutiennent mes droits civiques et mon sang minimisé. Mon héroïsme, quelle farce! Cette ville est à ma taille et mon âme est couchée. Comme cette ville dans la crasse et la boue couchée, cette ville, ma face debout. Je réclame pour ma face de louange, éclatant du crachat. Alors, nous étant-elles, à nous l'élan viril, le genou vainqueur, le plein à grosse motte à l'avenir. Tiens, je préfère avouer que j'ai généralement déliré, mon cœur dans ma cervelle ainsi d'un genou ivre.